Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh PM Kisan beneficiary khan pra toh hoile poila laga installment toh hoile status toh kina check kuribo, etu la opor te hota baji kuri thaka karne bana laga ase. Etu toh hoile first installment pra aji 16 installment tak toh hoile kina check kuribo, etu la opor te ami koi dibo. First te moikhan toh hoile Farmers Corner te Know Your Status koina option thakibo, etu ke click kuribo. Koa nishina yate toh hoile enter registration number, registration number toh fill kuribo, ena kurina aro apuni laga phone te OTP toh ahai thakibo, OTP toh hoile yate fill kuribo. Ena fill kurina aro get data ke click kurise koile toh eneka interface dekhai dibo, aro niche te drop down kurina saise koile eneka interface dekhai dibo. Etu toh hoile moikhan sob jane eligibility status ase. Yate toh sob toh thik thak thakibo lage koina ase. Hoile bi yate toh hoile land seeding no koile bi hoi jabo. Etu karne toh eku diktar nai. Aro next te ki ase sabo. Yate toh hoile latest installment details ase. Etu toh hoile aji laga 16 installment FTO toh yes hoi kena ama khan dikhibo pari ase. Aro yate toh hoile poila pai dia laga installment toh hoile kineka ama khan sabo koile toh yate latest installment details koina 16 installment toh ama khan dikhibo pari ase. Etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile eneka interface dekhai dibo. Yate toh hoile 1 to 8 ama khan dikhibo pari ase. Aro next te saise koile yate bi 9 pra 16 tok te pai dia laga installment toh hoile ama khan ena dikhibo pari ase. Poila laga installment toh hoile 1 ke click kurise koile ki laga problem thakishe, aro 2 ke click kurise koile ki laga problem thakishe, 15 tok te apuni click kurina check kuribo pare. Aro etu toh hoile beneficiary khan pra toh hoile poila laga installment toh hoile kunba toh pa nai, kunba toh paishe, aro kunba beneficiary pra toh hoile five installment, six installment toh pa nai, aro two, three installment pa nai, kunba toh hoile 10, 11 installment toh pa nai, ena koi thake. Etu la problem toh ki ase, apuni yate click kurina check kurina janibo pare koina etu apni khan ke koi di ase. Aro etu toh hoile bishi jon beneficiary pra toh hoile bank te bi check kuribo napare, aro online te poila laga installment toh hoile pa nai. Etu karne etu toh kina check kuribo ena koi thaka karne short pra etu banai dia la ase. Aro aji etu 16 installment toh hoile etia tak FTO toh yes ase, ekdam bhal khobor ase. Aro koa nishina etu toh hoile apni khan ke dekhai di ase. Aro yate apni khan ke first te 14 installment laga click kurina dekhai di ase. Aro etu toh hoile 15 installment laga dekhai di ase. Aro next te toh hoile yate toh hoile aji pabole laga 16 installment toh hoile yate latest installment details koina 16 installment toh apni khan ke dekhai di ase. Aji etu video bana toh hoile toh kunba beneficiary khan pra toh hoile first installment pra 15 tok aro aji current installment 16 tok te kineka check kuribo paribo ena koi thaka karne etu 16 installment lekha yate click kurise koile sob toh list pra sob toh list down kurina pabo. Tate poila pai dia laga installment bi etu ke click kurina apni khan ke age te dekhai dia nishina 1 pra 16 tok te click kurina apni check kuribo pare. Poila pai dia laga installment toh ki laga problem thakishe, nohole paishe na nai, nohole DBT link te paishe na, Aadhaar te paishe na, account hoile, nohole Aadhaar mode te paishe na, bank te paishe, etu khan sob toh apni laga installment toh details toh dekhai dibo koina apni khan ke etu short pra banai di ase. Kiman jon pra saishe, bishi khushi paishe, aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi, tenaka te.